Namai gu video gane Nicodemusbe lam Gospel Johan ge rawaibe lui siak ze I kiakeu ai gu lei. Aipau kia ra hangge kaningbe lam du tat tibe video luai wangbe ge I rangba ne rang ai de lei. Leusedu chau gume ne keluaibe changbe pie chang lu mak ma hangge pelam chî mi ’ntew ra hang ziegene kecheîne rang ai dai gu lei. Anui Bible kia dege ziemmena rasam ramme pechui ning kat gene, azang Jisu chige dau lu ze, chigene heu lu ze, heu lei, heu lei, heu lu, pelang kat gene luaibe hangsame rasam â ne lamui lei. Leusedu Nicodemusbe gu rasam â pelang raibe ning ge Jisu kadau bam, zai kiahang kiahang dai ge Gospel Johan ge pa Jisu zu pa ne Jisu lam ge paulia ze sap kaibe hi lei bam, zai na chapter heu ze kiahang kiahang dai ge luai wangbe ge Jisu zu chai baibe tâtew aibe chipau gu bam dai. Heube ziegene, pe rasam I ne a lung ga hangge deitau aibe, kesa rang aibe runne mak ze, Bible ge raw sing aibe lei zeu, pe bam kechum ge, Gospel Johan gu ge raw ai bam leu zu, pe bam kechum ra rip tibe ziegene, anui pe rasam ze pesin perin tew ze, kiai dezaine, ngai mang tew ze chî mi ’ntew ra hang ziegene, Bible ge rabe lui siak ze I kiai gu lei. Nicodemusbe rasam kia gai ra. Johan peruak 3 gu pedum 1 gene chu ze 21 kechangbe railangbe ge kiai gu lei. Chipau chang dezaine, peruak 7 gu pedum 45 gene chu ze 52 changbe kiai gu. Zai nâlangbe ge, peruak 19 gu pedum 38 gene chu ze 42 kechangbe kia gai gu lei. Nangnui ne nangnui gu Bible bam zai nane, Bible lei ze kuakpat lu ze kia lu bui, zai chau gume ne, Bible kuakpat ze kia bam ra hangge nang lak zai zu, I ne kuai kuai ne kia zun ze kia gai gu lei. Dezaine ’ngking ai lu ze, pe sam ze Bible ge raw aibe azang rasam chî mi ze chî lu ra hang ziegene. 3 gu 1 gene kiachu ai ra. Pe peireige raw aibe ne Isua benai Nicodemusbe. Chunage Pharisaipeu hangkat, pe ji Nicodemusbe, Judame gu pemuitewpeu bam lei. Aipaupeu ze tingmuî ne Isua dage wang lu ze, pechu, Rabi, nang â Hera dagene wangbe geteiliapeu lei be anui chî lei. Nang mâ ningdaulakbe tâ ramme tewbe ze mi de tewchî lak lei. Pe dage Hera bam makchai ai, kacheu de lei. Zai Isua ne pechu kak ze, Pelingsing, pelingsing ze ningchu I rang lei. Mi gede lungkeu rechi dai makchai â, Hera gu heguangram pa ngau lak lei, acheu bei de lei. Dadege Nicodemusbe ne pechu, Ziemmena kechîng chai ne ’ndaigum ze pechu lungkeu dai ra lau? Pe pui gu hena rak ge lua pa kenabe gut lu ze lungkeu chi dui mei, kacheu de lei. Isua ne kak ze, Pelingsing, pelingsing ze ningchu I rang lei. Mi-mi gede hedui benai herui gene lungkeu dai makchai â, Hera gu heguangram pa gut lak lei. Chi hemei pum gene lungkeube hemei lei, zai herui gene lungkeube ze â herui lei. Ningnui kehumbe ne lungkeu rechi dai himchang ra lei ze ningchu I kacheube ze ning dau lak se lau. Tingkai â pa ne guinei neibe ge gui lei, zai chipau kuâ nang ne seu lei, kane chize ’ndai ’nggene wang mei, zai ’ndai ’ngge tat mei be nang chî mak lei. Chigum ze mi-mi ge herui gene lungkeume leine dage du chigum bam de lei, ze kacheu de lei. Nicodemusbe ne pechu, ’Ndaigum ze aize changchî ra lau, ze kacheu de lei. Isua ne pechu kak ze, Nang Israelme gu geteiliapeu chang lu aize nang chî mak kerei mei? Pelingsing, pelingsing ne ningchu I rang lei. Anui gechîbe ze anui â sa lei, zai anui ngaulube ze sakki tew lei. Kane anui sakki tewgaibe ze ningnui ne ’nchâ mak lei. I ne kedeirei gu mâ-mâ ramme ranglia bei ze ningnui ne ’nnum'mmi mak dizai â, I ne tinggîm gu mâ-mâ ramme ranglia bei sedu ’ndaigum ningnui ’nnum tew ra lau? Ziemmena tinggîm gene wangkeupeu runne zang nu, mi de tinggîm ge chube kau ga lei. Zai hênamkang ge Mosabe ne heneu teigetuachu ze dagaigum ze, ziemmena na ze du teichu ze dagai himchang gu lei. Chidezai mi-mi ge pa ge ’nnumkammime leine ring le ra hangge zeu, ze acheu bei de lei. Hera ne kedeirei ze hung desangdibe ziegene, pe na ne kû ne hangkat gap bampeu pa ne pei gai lei. Mi-mi ge de pechu ’nnumkammibe kau â ga ra mak lei, kane ringbetûn makbe ngau gu lei. Kedeirei ze tew'ngkui ra hang Hera ne pe na ze kedeirei ge lang gai mak lei. Kane pa ge zene kedeirei ze tew'nring gai ra lang gai lei. Pa ge ’nnumkammibe kau ze â tew'ngkui gai me lei, mi ge ’nnum'mmi makbe kau ze â kenu ge tew'ngkui gai ’nde lei. Hera na hangkat gap bambepeu ji ge pa ’nnum'mmi mak taibe ziegeneu. Zai tew'ngkui gai rabe ze â aize de lei: Kedeirei ge kebabe wangkeu bei ze, ziemmename ne kebabe je sua kemuîbe je hungdibe zeu, penui tâtew ramme siabe ziegeneu, mi-mi ge de kesiabe tâtewbe kau â kebabe je ngau gai lak lei, zai kebabe ge wang mak lei, makchai â pe tâ ramme ralia gai bu daseu. Kane pelingtewbe kau â kebabe ge wang lei, chidezai pe tâtew leine ze Hera ge pa tew lei be ngau ’nchi chiak le ra hangge zeu. Zai peruak 7 gu pedum 45 gene kiachu dai ra. Pe peireige ruaibe ne, Judame besuitewme ne ’nnum'mmi makbe. Dadege saibe ramme je tingku chîngme benai Pharisaime tailam tat dai di de lei. ’Ndaitew ze ningnui pechu ngau mak lau, kacheume dage zeu. Saibe ramme ne kak ze, Mâdau de, mi de aipaupeu samsa gum ze sa me lei, ze kacheu de lei. Pharisaime ne penui je kak ze, Ningnui je du kelu tew ’ndi de mei? Rezieteime benai Pharisaime ruage mi ge pechu ’nnumkammibe kau la semei? Kane ai baudime hingde sielam chî makme je deset kai ’nde lei, kacheu de lei. Zai penui ruage hangkat chi Nikodemusbe tingtie pe dage tatkaipeu ne penui je, Ziemmena je pe dagene seu ra mâsam sa ra pei gai rai mak, zai pa ne ’ndaikau tew mei be chî rai mak ze anui gu hingde ne samram ra semei, ze kacheu de lei. Penui ne pechu kak ze, Nang du Galili ’mpeu mei? Peu gai ni lau, Galili gene kemeu ’mpeu pat rabe ze nang ngau ra mak lei, kacheu de lei. Zai nâlangbe ge peruak 19 gu pedum 38 gene kiachu dai ra. Pe peireige ruaibe ne Isua pum herau ge bai gaibe. Chipau chângge Arimathea ’mpeu Josepbe, chi Isua kenie ’mpeu, Judame je pa hingbe ziegene reine ze Isua pum teitat ra hang Pilatbe dage kie lei, zai Pilatbe ne pechu lun bei de lei. Chidadege pa wang lu kechaipum ze teitat ti de lei. Zai Nikodemusbe keraî ’ngka ge pe dage tingmuî ge wanggaipeu ze du, mur benai aloes, perîmyibe hit himreu gum tei lu wang de lei. Dadege Isua pum penai ne lu lu, Judame kechaibaibe sie luigum ze mâ perîmyibe kai lu, betachiambe paî ne dum gai de lei. Chunage pechu giagaibe bâm ge merie kat bam lei, zai chi merie ge herau karchibe kat chige mâdau de ziemmena je bai gai makbe bam lei. Judame ’ntak bam ra tâtew kagekambe mai dau di dadege, zai chi herau ze ’nna bei dadege, chige Isua je penui bai gai de lei. Herasam keyibe ka'nzeibe, chînei seunei ze ’ngking gai dime leine peireige, Hera ne nangnui reige hingnam kedibe peibe chang ai lau. Wang dai rabe gu video gene anui haimena hedau dai ki lei. ’Ngking gai bi ze tuâ kesang de lei.